күндүү күнүнөн күндүк көрөчүлөр, бүгүн биги Беркут хаманда хаңылаш тегилегер оголор ганыммыт 200 республиканский тимири ухаары фестивалигер ылжытты келдибит. Хаңылашка кытачылары көрсөн, сады устаролору хаджыбыт, битеген тимири ухаар бүтсердергер орталашка фестиваль өрүлях арылдыдык районатыбыт. Сады сире былыр-былыр кыттан узжанлағынан билдер. Манны опсай тоғыз көліне ұсу лелян қымнан аспыта. Намо қоқыпсенлерінен бұ серге тоғыз олығылық сата янаттағы мәқсен олғысы бұта. Сата мәқсен олғыттырдан сағалан, сата ұстарынан атырын темір әлбіқ туғарын өрсілгі ұғамыттыры. Артык бар, ол артыкка пиристен бар. Пиристен келен борхоттар токтулары бит. Онна эбетер агыста, хама үчүгөй усугон икките ухарбыт тимиктерин бутунан кемейденнер, лостуй-лостуй бухан барын, ону мана оронлар атылатын италлар бит. Сон бу историяны кытта кепси турдаха күнү буха кепси яқпаха болгынан баран сата устара ден бу суаққас. Атыр бут устар болаларын бұзынан бігі кенелер делаларын салқан әрәлбетіктен түрдәғын өрәбет. Қалқадан ұст қолан хағылағын бүлі өтіхері нәрді үстіна. Димнәғде кемір ұлға арян, оғанна димнәғ көріп өбігі ұстар өбігі. Туан аман тегетін, түтер бәкка шебайды ұғырағы дәрін. Хан ұру Борис Николаевич деге еқа бәлерін илгілерінен өте байын әрәлбет. Онна арыла халаматны неге хан якты тобук бакытын пакахит буурын эрин. Матыда кел до уна кине баат фитер. Банарын. Бу ма оман на турбут, оны мана көтүйлер. О таханы бет бу. Оман на турбут булар, а мана ту Аллах тарады. Тимирин мана нуллах тарады. О, ога бет мен келген. Бу бан тур. Ха, бу бан дете жолуп. Орталас улус Кирайл халах дирин историялар сер. Мына сата устарынан атырын кең билдин ылан бүрбетте усулурын аспытыбыт. Орталас кытыгынча 904-дан халаққа сата устарытын түрүттә Ахмет Иванович деген тимир ухарбыта. Билеген мына устар мене тастыра өйдөгүн болуп турар. Дороголарың атты биги бүгүн Оскулы Олургаранан 2 республиканский фестивалі Тимир Устарын фестивалін ұйтары тұрабыд. Манна оғылар бұхақ оңырын көрдер яқтары. Бүгінгі тұрғынан ұқтан түйет ұлыстан кәлілер. Сорықтыра яннан енер. Таманна бұ орталас тенгеті енкелен бұ манна сата ұстарын саамай бүдіхек ұстары оларын ұхана насыпыт сиктері керкелен тұрабыд. Манна оғылары ағыламыз. Устартан көңіл ұлан арчылан ұс болаларығар алқан беге бүтегі ұс бұт Дмитрий Иванович Сыран ұс, ұс сені Борис Николаевич еті ал ұтоттан алған иттелерден көрдіген боғылар әтенге туханаларығар, онына кенелер ұс бұ ұрақан үлетігер күтталларығар бағаған атын әтенеті алқақты. Оның бұ сиратты ұлған историяла хирманна Это ускользнула сата устра дианата на устролла наспиттера, ан магнаетте кинля дорган устан сата мэхсен кичигюлутан сагаламуттена тиллар, он тон келин кини бехис тюрдус бехис кольюне диекик халанна нарахсандар сиранус он бүллүрүгө бустен бу сата устра киен сиринен аттара соллара сурар бутчандар. Бу уткөрөр алас бутентан кинен ол үрүс энер диен көстер манна улахан артык бары бит онна Урут ор булыр сери булур дересе манна биристен бар тонна борхоттар келен тиксеннер кинилер күгүн устат ухар бут тимиддерин бу тоо тимиддериктен ор бутон хоктарын өлөн өлтүгүнөн өлөнүнөн өлүхмөннөн сунтар сунтар тан сагалан
Manna atastahan atılan kelerler etti. İnneğinden bu satavuzların soğun surağa sakasirinler üddünen targamlıta satavuzlarında bu örgöz kayalağ satakayaların uvardanlar bu sıcağınlara biyigitten çugas kenttik sirgar taksıbıtlar onunla mea atır. Bu tuğuz tayla uğuz diyen baran uhammıt onunla onkoy sirgar mea taksanlar uharanlar otta barı bir ergitçe aymaktı kurdub olanlar. Onun bu timir uharı ırakan сындалганнак үлетин билген бу ыччаттар бу салганнар бача бу эл бүгүн бийит бүгүнгү тургундан бийеха сүрбө бир огоза якатын берен отто сороктор аяннан хеллер сороктор келе хаджалдар онун бу маннык сака херин үдүнөн өйөннөр тиген келбиттерден бийин ага беребит бу сүрбө бир оголдукта келбит боллаганда бу билеген тимир ухарында өссө даганы перспективный актуалдык жактын сөптөн Bu kendiki hıllarga kendiki bir saltta hılga timir uharın sütlüğen kengeyde hakarı nüddünen bas bildiği uluslar barı timir uharın kırarlar kurulurlar. Onunla bu Sami üçügeyi diyen atır bıt, mastar, uluslar oğulur yöreten buldular. Ol Sami keskinliğe oğulur otta bilinge bir sıltan sıl barın isteyen ayında ot orta köyüne timir uharın tuhundan kinigetten istoriyetten rebelevit otta oğulur bulda cecik neyahtıgı ilerinden tutanlar uharanlar Buharsanlar, onun beyleri, onlar bu kayakallarını bulurlardı. Ustar bıt, solları istere sübbete bittiğin sübdeğen yöre bitmeyi. Bu salganan bara durur dövdüges. Zaten bu bihigi bollana uluqta, uskut Aryan Vasilyevich Afanasyev, bes kasıllağı da duh, bihigi satalar diyen attak bıt, uluqan ustar dağı tip dolguna montuğut süten semeliyen kalı, onu kaydağır gınan Сөргүттәк бит насатаны хидән эти килдер битигәр оттан администрация онны мин музей үле хәтә булырым бу хитнан музей өен бу бу маны хәддәре тилендәр якка дигән ике тигенче гон афта хыллаха көннәре тимир ухардын манна сахасыры натыр бу тустыра диен кәле хәддә биттәре онны бары кәмәләннәр Ариан Васильевич ке тимир ухары кәмәлә спиттәре оттан ике тигенче гон сәттә хыллаха булла улахан җонга бухак онны комус бухак Oksutugar, komus, orutugar emi festival buldu. Oluyun bu ikiz festival bütün bollarına olur. Gıytı akadiyen bu yıl kıhınıti programı onuramıt pırıyık, onuramıt niye demek ki tu etikiller bitpit, onu da bir yavuz put. Öyü bütü onu yapar kultura departamen emi öyen. Müze ulahan bu galonoy müzey bit öyen ügünen karşından kömülü hönner bu festivali de baranlar. Onun bu elbe oğaytı salayatçılar gırı me mahtana bit batçıra gırı ahtı vekkeler kulur hangalas uluhuttan, sultartan, bülütten, yühe bülütten diyen gelen turallar. Onun bu festival ulahan kiyen programalah bunlar dur. Деревина Воробна күнүскө халкы төнүнүбүт, мунайын танысылайын элейн келбитчен олыс үчүгейтик, толырастау столлах көрүстүлер. Оголор үлелер мистерлерин булан бу актырын оксон сагаладылар. Салаячылар үле процент кечелек деп кетичеллер, надо булгана сүбелилер күмөлөгөлөр. Биги бугак судун көрөт жана ул селбага билдибит көрдүбүт, кытачылар да бигине керек сериидиктерге хорылдыбыт. Bastan kıtardan.
ari kitar bu dengan na tok spesial ni besat ka ngam on ngam ngam ah bu tok ken na ngam satahus Kita beri pun hebat. Antam beri kan? Esok tu nak kalau ni. Masa beri ni sudah dibit tahun. Antam bukan orang kira. Dia Bakal bulan bulan kemeja kayu tu, ampun beli tempat tu lebih aman di mana tu pasti. Bu tuh cenat tari. Bu hak kuat je. Kuat. Bu hebat kayu kuat. Hei beli bulu kuat. Bulu kuat kena bola tua. Kawak kuat je. Kini leh nama ni kuat dua. Beli bulu bulu. Aw dia nak tu lah. Jadi tua. Ол бұхығыр Варвара Андреевна атығыр краеведческа музейгі ғырытты бұд, директора Зоя Васильевна Бегеға олыс үшіге экскурсия ғытты. Қыңылыс музей қырады болылар олыс интерегіне экспонаттардағы маннасы доғыстарын септерін сөбергелдерін оңықтарын көріп қайып. Фестиваль будет постыка кюнятю мюкенне, сарсыны кюн кутачылар бұдығыр ұлыздол күтулах кюн, то дейдер сарсын тұргуту болар. 11 сақы бұғағаттан 1 самы сытыны талықтыра. Джүлір сүбәғы ұлыс оқыттағы жын олырор, онын инсана бар оғылыры барыларын тәміне күчіктақты джүліқтіра. Фестиваль бұд самый долгы тулақ түгені тиен кәлі білеген оғылыр бейл-бейл тақсан бейлерін бұқтарын көрін күрдір өқтірі. Бұра болатын, туын бардың кені көріуіға кем сүйәрін сүйтпадын, туын кені дебір ойынтан кем қайтдақ бұл күні саған бардың біләді. Аққа дөртті. Бәрі әріңіне бұларың атықтан қатқалы. Бұсықта. Қаңылас нәйелегін бағалыға Серафим Александрович фестиваль туғынан қыратып көпсәті, кене әтерінен түмір ұғары сайдықтақ, ұлтығығар ұғары ғасығыннақ мероприятиялар үсіді болып рухтыра дейін әрінлерер. Бұл бағал бұғытынан бұл тәрәйін төбек қағын әрден ұты? Бұл тәрәйін бұл үккіс төгілін ұттының тұлынар бұйықы. Тәрәйін метегір ұттың үддәқ өн оғылыр көлін күтті әжілдір. Бұл үлбек кезаяқы кейбітіктен бұйықы білеген өн көт оғыр көлін күтті әжілдір. Ол арағас техниске бір жинелерін ұттың көйін көрбет әжілдір бұл үрақ бұл тегі ме оғысты бұғыла, тікелектерін бағар бұттарында ғын бұл тұманнық
бәлерин багаларын билдер биттере даган оттон бие кемие аны кыскы үтөрөттү бүтүгөр бу эн туугара ханга хабдылдар таканералдар ген эти якмын магарамын бу ууш көрөгөн өттүгөр аны кыс өттүгөр оттон бумантан тептерен багар жоннор эмиеттон билен көрөн келиектере барыктара токуттектере жеммин улаханараллахмин Жа жүлдүр сүбекі илағы бұғарда самы сыты бұғаққа хайын өптім нәлегітті Михайлов білен, оныс класс өрін әчті болла. Кені бұғақ олыс чіп-чікетек көйтір кері аста. Күттачылар бұры номинацияға дөбестілер, онын сәнілағы біреге соқ кімді қалдата. Күттачылар бұттайларын бұғақтарын музей көйті бүнік күні қалар үргі сөбелес біттірі олыс қайға олла. Боже, вот торпот усво, торпот, энеге кескиллербет. Ага, тобо төрөттү. Тун тута жарваттар. Ага. Ага, тун музейге карая, харая, ханагы ден тутар бүн команда. Бұнтар кәдер кескілі ауға. Ауын күрі ғаққа Әл бәқсаңыны білен талан ағжаны күттейрі құрақып сетан олыздуғы үйді бұд, бұл сата ұстырын үй түйгістерін үй дейді сайын мәрі олысына адалақ дейсен үйді. Нұрба бұд сирегерманның жоғырда ағжаны үйінің әсіптан бігі бейік білен әкен тұқтықтақ.